Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītasseva anāgatassa paccuppannabhūto kaṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī aṭṭha paccekabuddhā vā tesvekāmekassa dasa dhammā vā tathā ariyāceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussāmanussā vā visesato mahāsamayadānādiyādi suttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekāmekassa tekālikakhanticissamettādayānāsakādayo nissammāgaṃ sīsehi paṭiggahitā yathā sītisatavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhalahucittaranānārogabhayūpaddavato nānābhyasanavipattīhi vā vimuttiyā imasmiñca ārogyaśālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake Imasmiṃ saparittavā parittakusume, imissaṃ saparittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khiyantepi akkheyasabhāvānantakammaññāniddhipuññasirikitimantā anekakoṭilakkhasanissakamiva atitikkhānasakavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho konāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekamasadāsadhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narā narā vā tesvekamasadāsadhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādisuttesvāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narā narā vā tesvekamasadekālikakhantitejamettādayanācakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathā sete satavarā saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkhaṃ dukkhārātirekalahūcittarā, nānārogabhayupaddavato, nānābhyasanāvipattīhi vā vimuttiyā, imissañca ārogyatālāyaṃ, imissañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ sammannati. Yassāyasmato khamati, eseca manavasesānaṃ balena tejena mudukkharātirekalahūcittarānānārogabhayupaddavato, nānābhyasanāvipattīhi vā vimuttiyā, imissañca ārogyatālāyaṃ, imissañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena eteca manavasesānaṃ balena tejena mudukkharātirekalahūcittarānānārogabhayupaddavato, nānābhyasanāvipattīhi vā vimuttiyā, imissañca ārogyatālāyaṃ, imissañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sādhu.